Pha sal horo rel malkhung bai pherajagwi thwikha khoroksa sikla. Agartala ni simi Dharmanagar thangnai train malkhung bai pherajagwi thwikha o sikla. Patimung pha sal sanja jora Jogendra Nagar ni Subhas Nagar amchaio. Haino hai pha sal sanja jorao Jogendra Nagar ni Subhas Nagar amchaio Agartala ni simi Dharmanagar thangnai train malkhung bai pherajagwi thwikha khoroksa sikla. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi soikha GRP thanani police. Patimungo khaknwi wngwi thangkha o siklani bwsak. Phiyaba tabuksak jora o siklani sinimung naitugwi manya kho police. ওই তো আগরতলা স্টেশনের থেকে একটা খবর পাই, আমরা একটা মেমো পাইছি, এই 179-এর 4 আর 2-এর মধ্যে একটা রান ওভার হয়েছে। একজন আননোন পারসন, এখন অবধি আমরা শনাক্ত পাইছি, করতে পারছি না। আমরা একটা ইউডি কেস নিয়ে তদন্ত আরম্ভ করছি, তদন্ত চলছে। Mangkwthwino tisamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB Sakham Nogo rohorkha police. Patimungno kitingwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Rajakhor Aulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.